Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n ttlata, 24 yennayer 2023. Surfut-aɣ, nexdem cwiya retard n 5 dqayeq, axaṭer nesɛa le système-nneɣ yebda yeɛya, d amɣar am nekni merra. Ula d système-nneɣ d amɣar. Donc, iḍerrun-d kra iɣeblan imi ara nebdu tadwilt. Il faut bien organiser les choses. D'ailleurs, ɣef wayakini, ad wen-iniɣ, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, ad iyi-d-inin kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Ttwaliɣ ikcem-d Samir Gessum, lɛeslama-k. Wid i d-ikecmen nniḍen, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ṣṣut ma ileḥḥu akken iwata, bac ad nkemmel mebla aɣbel ɣef ṣṣut-agi. Xas akkenni nekk i tama-w ad syiɣ, ad t-id-regliɣ, ad waliɣ ma ileḥḥu akken iwata, bac ileḥḥu, nekk ɣur-i ileḥḥu. Donc ṣṣut ar lǧiha-w, nekki walaɣ le retour itteffeɣ. Donc, d acu ad wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ad nkemmel akkagi, j'espère wiyiḍ, wid i d-yettaṭṭafen, ça dépend kullec, kul yiwen amek le système-ines. Bien sûr, ad nebdu tadwilt-nneɣ s sin wudmawen akini i d-tettwalim ɣer tama-w dakini, yiwen Crif Xeddam, bien sûr, anaẓur ameqqran, akken teẓram d ass am ass n yiḍelli, am ussan akini, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, ass deg useggas 2012 di Lpari, umbeɛd yettwanḍel dakini di taddart-is di Bumesɛud. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ilul deg useggas, présumé, yecba-d Rebbi, deg useggas 1927, yexdem yiwet, akken qqaren, un parcours artistique exceptionnel. Ccna-ines d azedgan, ama d la poésie neɣ tamedyazt-ines, ama d lmuziga-ines, surtout lmuziga-ines diɣenni, lmuziga ḥlawen, c'est du classique, du classique kabyle, mais diɣenni, mi ara txeẓreḍ, ad tafeḍ avec l'instrumentalisation, les instruments, et cetera. Donc, yerra, yefka udem lɛali i ccna n tmurt n Leqbayel, u diɣenni d ccna i d-yeǧǧa, kullec yesɛa lmeɛna, kul awal deg umkan-is, kul awal yesɛa lmeɛna. Donc, d Crif Xeddam, ass am ass-agi, am yiḍelli, 23 janvier 2012, yewweḍ leɛfu Rebbi di Lpari. Donc, voilà, nniɣ-as ad nebdu akkagi bac ad t-id-nesmekti, u ad netṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is. Kif kif ula diɣenni, ass am ass-akini i ilul Meɛtub Lwennas, anaẓur nniḍen i yettwassnen s tuɣac-is, ladɣa de combat ɣef tmaziɣt, ɣef les libertés d wayen nniḍen. Meɛtub Lwennas ilulen deg wass n 24 yennayer 1956 di Tawrirt Musa Waɛmer, d taɣiwant n At Meḥmud, tura akka i s-qqaren At Meḥmud, donc la daïra neɣ lɛerc n At Dwala. Akken teẓram, Meɛtub Lwennas yettwanɣa s leɣder ass n 25 yunyu 1998 di Tala Bunan. Deg imir, la chanson neɣ ccna n tmurt n Leqbayel am wakken yeggujel ula d netta, ladɣa mi ara nwali sin wudmawen am wikini, ruḥen-aɣ, rnu ɣur-sen Ṭaleb Rabaḥ, rnu wayeḍ, rnu wayeḍ, Ḥali, mačči d yiwen ad t-id-nader, ruḥen-aɣ akkit, d acu ǧǧan-d vraiment un répertoire d lɛali-t. Imi ara twalim di YouTube, aṭas n tuɣac-nsen tteddunt, ttwalin-tent tura, ar tura ttwalin-tent aṭas imdanen, aṭas i sent-ismeḥsisen, i tent-ittabaɛen, aṭas les chaînes i d-yettwakreyen YouTube bac akkenni tuɣac akkenni ad qqiment deg-s. Llan wid imahat sɛan ttesriḥ bac ad xedmen tuɣac-nsen, llan wiyiḍ xeddmen akka d les chaînes, ttawin tuɣac-nsen, rebbḥen neɣ ur rebbḥen ara, ur neẓri ara tamsalt amek i tetteddu. L'essentiel, le patrimoine i d-ǧǧan atan yella akkagi di internet. Ad tqelbem Crif Qeddam, ad d-ffɣent akk tuɣac-is, ad tqelbem Meɛtub Lwennas, ad d-ffɣent. Voilà, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, nniɣ-as ad nebdu yis-sen ass-akini tadwilt-nneɣ, uqbel ad nɛeddi ɣer la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad nuɣal ɣer la JSK akked yisallen nniḍen i d-newwi. Ad nuɣal ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK, d ass wis 12 n yiwen n stage i xeddmen di Antalya, di tmurt n Ṭṭurk. D ass wis 12 anda isallen i d-yeffɣen belli ttkemmilen aheggi i weḥric n tuɣalin. Akken teẓram, la JSK attan deg umkan wis 15, d yiwen umkan ur iṛeḥḥmen ara, yiwen umkan ilaq ad d-teffeɣ deg-s lɛejlan la JSK. Donc, d acu i ttheggin i uḥric wis sin, d acu i yettraǧun la JSK? Tamezwarut, le stage akini, tis snat, les recrutements. Ayen yeɛnan le stage, ɛla ḥsab isallen i d-itteffɣen sihina, la cellule de communication la JSK i d-ittaken isallen, i d-ittaken ttṣawar, qqaren-d kullec itteddu akken iwata, d ayen yessefraḥen. U diɣenni llan des correspondants la presse, ladɣa win n compétition i d-ittawin isallen sihina, un envoyé spécial yerza ar dihina, donc yettak-d diɣenni isallen. Kullec yettɛedday, ɛla kulli ḥal, ttilin akka de temps à autre, balak iɣeblan, risque de blessure, neɣ wid mazal ur wulfen ara mliḥ bac ad d-uɣalen mbeɛd les blessures, meɛna kullec yetteddu akken iwata. Ayen nniḍen, bien sûr, s wacu i s ara tqabel la JSK, la 15e place ideg i tella, nniɣ-awen yella le stage akini, yella, bien sûr, les recrutements. Malheureusement, les recrutements, ulac kra n wayen yellan d ajdid, menɣir ayen i f i d-newwi ar tura, ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur la JSK i d-yeqqaren belli la direction n la JSK tewwi-d kra n, amek i s-qqaren, les joueurs nniḍen ara tiḥwiǧ bac ad tqabel deg uḥric wis sin. Tamezwarut, le mercato neɣ le commerce akin les joueurs di ccetwa ixulef win unebdu. Acuɣef? Xaṭer lketṛa imyuraren lɛali, imyuraren lɛali ttɣiman di trebbuyaɛ-nsen, ur ttwexxiren ara, ttkemmilen leqdic-nsen, donc ur tettafeḍ ara amyurar lɛali ad t-id-tawiḍ lweqt ideg llan wid imi serrḥen di terbaɛt n la JSK, akken teẓram Manṣuri akked Ḥerrag. Tura ilaq ad d-awin, teẓram wwin-d wwin-d yiwen umyurar yetturar di la Bosnie, donc Semir Smailagić, meɛna mazal rien d'officiel, xas annoncen-t-id, neɣ akka t-id-nawi kullec, meɛna mazal, apparemment, mazal ur tefra ara temsalt-is. Heddren ɣef kra n yimyuraren diɣenni, imahat ara d-tawi terbaɛt n la JSK, heddren ɣef Fares Behluli, Ǧamal Ben Lɛemri, yewwi-d d'ailleurs awal fell-asen Yazid Yarican, aselway n la JSK, yewwi-d yiwen l'entretien anda iban-aɣ-id rien, c'est pas précis les réponses-ines, xas yeɛni yewwi-d awal, yenna-d quand même la JSK netta yettkel belli ad d-tuɣal u ad turar akken iwata deg uḥric wis sin. Netta akken, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, il est confiant yeɛni di temsalt-akini. Yewwi-d awal tamezwarut, yenna-d nettmenni ad d-nawi wakini Fares Behluli akini, akked Ǧamal Ben Lɛemri, meɛna ar tura mazal rien de précis, rien d'officiel, ou c'est pas conclu. Semir Smailagić i tama-s yenna-d belli netta ad yesɛeddi les tests médicaux. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan Ben Lɛemri, yenna-d ça se complique, axaṭer tekcem-d Lwidad n Casablanca, tebɣa ad t-tawi. Ayt Ɛetman, heddren-d fell-as, yenna-d diɣenni, il est toujours à l'essai. Yenna-d belli d l'entraîneur i t-yebɣan. Yewwi-d awal ɣef Uqasi, ula d winna, c'est flou la réponse-ines, amek i tt-id-yenna, il n'a qu'à assumer ses responsabilités, akken teẓram Uqasi akken ur yettwaxelleṣ ara, am akken yexdem la grève, donc bac ad t-id-xellṣen, ɛla ḥsab-is yenna 22 n wagguren ur yettwaxelleṣ ara, bezzaf fell-as, ilaq bac ad d-rren lwelha ɣur-s, ilaq ad yexdem akkagi. Di tama-s, Yarican, yenna-d kan, il n'a qu'à assumer ses responsabilités. D acu i d lmeɛna-s? Est-ce que ad t-stixren? Est-ce que ad t-id-rren? Mazal rien d'officiel. D acu nniɣ, c'est flou, c'est imprécis. Tella-d une vidéo n, donc, amek i s-qqaren, une vidéo n Yazid Yarican, anda d-yenna diɣenni ayen yessawḍen la JSK ɣer lḥala-yakini i tella deg umkan wis 15, yenna-d axaṭer imyuraren bḍan wway gar-asen, yenna-d d acu kan tura ɛawden dduklen, atnad tura ad uraren akken iwata. Donc, voilà d acu ara d-nini, yenna-d ayen yeɛnan dihna deg unnar, di tama n Antalya-yakini, la Turquie, yenna-d toutes les conditions ttwajemɛent-d dinna bac ad heggin iman-nsen pour la réussite du stage. Yenna-d kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is. Yenna-d acu kan ayen iqellqen, yettqelliqen cwiya d les pages, d kra n les pages, bla ma yudder-d ismawen-nsent, i d-yennan ttḍeggirent-d les rumeurs ɣef winnat, ɣef la JSK, ayen yettqelliq kra tarbaɛt n la JSK. Azekka, uqbel kan ad awen-id-sɛeddiɣ ad teslem d acu i d-yenna Yazid Yarican, ad teslem kan i ṣṣut-is. Donc, amek i s-qqaren, ad smektiɣ kan belli azekka la JSK normalement ad turar yiwet temlilit, match amical, d yiwet terbaɛt n l'Ukraine, qqaren-as Shakhtar Donetsk, ad turar yid-s azekka ɣef lewhi n 11. Donc, voilà, neḍmeɛ ad nwali belli la JSK tuɣal-d, mais en attendant, ad nsel, azekka ad nuɣal, bien sûr, lmatch akka nwali d acu le résultat, axaṭer teẓram, turar d yiwet terbaɛt tikkelt iɛeddan, texṣer 3 yiswiyen ɣer 1. Tura azekka, d tarbaɛt-agi n Shakhtar Donetsk n tmurt n l'Ukraine, tamurt n l'Ukraine atna di lgirra, bien sûr. Donc, ad turar yid-s, ula d tarbaɛt-agi tettheggi dihina di Antalya-yakini, tamdint-agi d-izgan rrif n lebḥer, rrif n wedrar diɣenni, dihina di tmurt n Ṭṭurk. Donc, ad s-id-nsel i Yazid Yarican d acu i d-yenna, surfet-iyi ad d-heggiɣ kan la page-akini bac ad s-id-nsel i Yazid Yarican d acu i d-yenna à partir de Antalya, dihina i t-id-uqmen, i t-id-ṣewwren. Donc, ad s-id-nsel d acu i d-yenna, surfet-iyi dqiqa kan ad d-ssaliɣ l'image-ines ar dakini, bac akkenni ad s-id-nsel d acu i d-yenna Yazid Yarican. Voilà. Ad s-id-nsel ihi d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican. Surfet-iyi dqiqa kan. Azul fell-awen. Twalam le site, il est magnifique. On a choisi la Turquie, ayɣer, de une, pour sortir un peu de l'atmosphère-nni, la face aller. On a voulu changer un peu, pour que les joueurs se sentent un peu mieux. Donc le site, twalam belli llan tous les infrastructures, l'hôtel yelha, les terrains lhan, les joueurs xedmen sérieusement. Donc ils travaillent d'arrache-pied pour, Inch'Allah, faire une phase retour. Et bien sûr, j'ai eu une discussion hier, on a eu une petite réunion avec l'entraîneur en chef ainsi que le staff. Les joueurs xedmen convenablement, tout se passe bien, donc il y a aucun problème, ils sont dans de bonnes conditions. Le stage, sincèrement, il se déroule dans de bonnes conditions. Nekkini, ɛla kulli ḥal, usiɣ-d sendiḍelli ar Isṭanbul, usiɣ-d le jeudi. Donc, qqimeɣ dinna yumayen. Sincèrement, parce que lliɣ akked l'agent n un joueur qu'on aimerait le recruter, c'est Fares Bahlouli. J'ai eu des discussions avec lui. On a été même voir le président de son club pour sa lettre de libération. Parce qu'au début, nemsefham avec Bahlouli bac ad yas libre. Entre-temps, teffeɣ cwiya l'information. Le club-ines, maintenant, ccɣel ur yebɣi ara ad t-ilibiri akken. J'ai eu une discussion avec lui. Inch'Allah, Inch'Allah que c'est sur la bonne voie de recruter le joueur. Et premièrement, bac ad nrecruter kan pour juste un recrutement, c'est pas la peine. Donc, ma recruter un joueur, c'est pour qu'il donne un plus. Pour le recrutement, il a le joueur abosniaque-nni, azekka, Inch'Allah, ad yexdem les tests médicaux-ines, mbeɛd ad nwali. Hedreɣ f Bahlouli, Fares Bahlouli, ça coince un peu au niveau de son club. Mais Inch'Allah que ça va se régler, Inch'Allah, dans les plus brefs délais. Yella daɣen un contact akked Ǧamal Belɛemri, hedreɣ akked-s. Ǧamal Belɛemri, normalement, Inch'Allah, yefka-yi-d l'ok-ines. Mbeɛd, tura atan deg ufus-is. Donc, on a fait tout ce qui devait se faire avec lui. Maintenant, c'est à lui de décider si il veut opter pour la JSK ou pas. Il y a d'autres pistes. En tous les cas, on est en train de les étudier. Mazal 10 jours bac ad ifak le mercato-agi. Mazal lḥal cwiya, Inch'Allah, Inch'Allah, on va bien étudier les offres-agi. Mbeɛd, Mbeɛd ad waliɣ akk l'entraîneur pour finaliser, inchallah. Ad nawi cinq neɣ quatre joueurs. Le dernier délai, c'est le 30 en tous les cas, mais inchallah, durant la semaine-agi, inchallah, ad nwali durant la semaine-agi, tameddit-agi, daɣen nesɛa une réunion avec le staff technique, parce que fkiɣ-as iḍelli quelques noms, li aql-aɣ en contact akked-sen. Donc, inchallah, durant la semaine-agi, pendant la semaine-agi, inchallah, on va boucler le recrutement. Sincèrement, la phase aller, c'est une catastrophe. Le club yesɛa 12 points. Donc, c'est difficile, mais c'est pas impossible. Je sais que la JSK, inchallah, va revenir, elle va revenir, inchallah, en force. Fin, je te dis, pour le recrutement, aql-aɣ recruter, mačči kan pour recruter kan, recruter bac un joueur ma d-yas, ad yefk le plus, inchallah. Inchallah. Tura ilaq l'union des supporters, ilaq les supporters ad bedden akk yid-neɣ. Inchallah, la JSK, elle va revenir. On va faire de notre mieux, on va faire le maximum. On est en train de travailler, on dort pas. Inchallah, inchallah, lxir kan. Les supporters, ilaq ad bedden akk le club-nsen. C'est le moment où ilaq l'union des supporters. Inchallah, la JSK ad teffeɣ si la crise-agi, inchallah. Voilà, teslam-as-id i Yazid Yarican, yewwi-d akkit, yewwi-d même ɣef les supporters, yenna-d ilaq ad uqmen, ilaq ad ddaklen, ilaq ad bedden d terbaɛt-nsen. Donc, voilà, globalement, mais d acu kan, mazal 6 yyam i lmerkaṭu, mazal ur d-iban ara kra n wudem akkagi officiellement, même wid ismawen i d-yewwḍen, akka am le Bosniak akini neɣ Ayt Ɛetman, rien n'est encore officiel. D ayfi yella kra n uɣbel deg les supporters, aṭas n wid yetqelliqen i d-yeqqaren ilaq ad ɛejlen la direction-agi, ilaq ad teɛjel ad d-tawi imyuraren i ilaqen bac ad d-ṣubin la JSK, xaṭer attan deg umkan wis 15. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Y a pas grand chose, yeɛni, c'est le flou, mazal c'est le flou, neḍmeɛ kan la JSK ur tettu ara tiyita s wayakini, l'essentiel, le groupe ara d-yuɣalen dihina, ilaq ad ibedd mliḥ ɣer yiman-is, bac ad iṣubi, xas ur d-rekrutin ara mbeɛd, ilaq au moins ad xedmen lmeǧhud-nsen wid yeqqimen, ad uqmen, ad qablen tilufa akken iwata. Voilà, uqbel kan ad nruḥ, uqbel ad nfak tadwilt-akini tamezwarut, bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef yiwen umyurar n Wad Amiẓur, yewwḍen leɛfu Rebbi ass-akini, di lmatch, yiwet temlilit i d-yellan di stade n Lɣaya, d waki tettwalim dakini, qqaren-as Mhenni Ben Yidir, n l'US Wad Amiẓur, uraren ass-akini contre le MC Rouiba, yeḍra-yas un malaise deg unnar, i taggara, qrib taggara n temlilit, yeḍra-yas un malaise, umbeɛd wwin-t ar sbiṭar, dinna yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, d tagi i d ssunna n ddunit. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad fakeɣ kan s yiwen n lemtel, neɣ uqbel aya ad d-nawi ɣef les conditions atmosphériques dakini, neɣ la météo dakini di Tizi Uzzu. D asemmiḍ, yella usemmiḍ daki ɣur-neɣ i Tizi Uzzu, yekkat ugeffur, adfel ur d-yewwit ara, ur yeṭṭif ara daki, yewwet-d i Rǧawna iḍelli, yeṭṭef taqacuct n Rǧawna, yessefreḥ igerdan, aṭas i yerzan ar dinna, ladɣa taddart n Rǧawna, Tact akked Lbur, rzan ar tqacuct-nni, anda i d-walan adfel, bien sûr, dihina. Ma d anda nniḍen, di aṭas imekwan anda ɣelqen iberdan iḍelli, di akini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer diɣen, le reste n tmurt n Lezzayer, aṭas imekwan anda ɣelqen iberdan, axaṭer yewwet wedfel s waṭas. D ayen imahat ara d-yawin, ladɣa nekni daki neɣ daki ɣur-neɣ, ad d-yawi aman i s ara ččaren abaraj n Taksebt iṣubben armi d niveau 16% kan yeččur, drus, drus, drus par rapport ar wayen yettrajun anebdu d wayen ilaq tura ara jemɛen aman n wedfel i unebdu, donc mazal, ncallah ad d-yernu ad d-iwet ugeffur, ad d-iwet wedfel, bac akkenni ad yeččar ubaraj, abaraj umbeɛd deg-s tella tissit, la ad tili ar zdat, ma m tfellaḥt, ma yettaččar. Voilà. Uqbel kan ad nessali tadwilt, bɣiɣ ad d-sliɣ ass-akini d yiwet la vidéo, yiwet temɣart lbaraka, tewwi-d yiwen n lemtel, iɛǧeb-iyi s waṭas, tesmekta-t-id ɛla kulli ḥal, tenna-d: "Win yebɣan ad yesɛu isem, d iman-is ara iseggem. Win yebɣan ad yesɛu isem, d iman-is ara iseggem, mačči d gma-s ara ireggem." Ɛawdeɣ, win yebɣan ad yesɛu isem, d iman-is ara iseggem, mačči d gma-s ara ireggem. S-yeɛfu Rebbi, wa wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi, anda-t le générique? Voilà, tanemmirt-nwen.